Halo teman-teman, nama aku Presti. Sekarang aku mau bikin vlog gimana caranya bikin squishy tanpa pakai double tip dan tisu. Ini dia. Sebelum kalian lihat videonya, kalian subscribe and like sebanyak-banyaknya ya, oke? Ini dia bahan-bahan yang perlu kita butuhkan ya. Ada spons, spidol dan gunting, spidol lagi, dan selotip. Oh ya, ini plastiknya juga. Pertama kita buka sponsnya dari plastiknya. Kalau kalian beli spons yang plastik kayak gini, jangan dibuang aja. Tapi kalau kalian beli sponsnya bukan plastik kayak gini ya, kalian dan siapkan plastiknya. Kalau aku mau pakai ini aja, soalnya dia enak buang juga ya, jadi nggak usah beli plastik lagi. Cara pertama itu ini busanya ya dibentuk dulu. Kalau semua gini aja bentuknya, cuman mau digambar aja pakai ini. Kalau aku mau gambar matanya aja dulu ya. Aku mau gambar bagian matanya. Maaf ya kalau jelek ya. Itu sih terserah kalian mau digambar sesuai apa aja. Pasti aku sih mendingan ini aja biar simple. Ada kayak pangkapan kopi ya. Nah, dan posisinya itu harus gini ya, kebelet gini ya. Lalu udah gini kita selatipin. Kalau ada suara-suara seperti ini nih, agak-agak ada angin gitu, itu biarin aja, nggak apa-apa, cuma dikit ya anginnya. Jadi itu yang membuat low gitu. Kalau kalian mau lihat, ini nih yang aku bikin. Ini tuh pakai tenaga loh. Udah sepakat kalau pakai tenaga. Wow, good. Lihat masih slow nih. Ya, tapi cuma gas soft aja. Kalau kalian punya tips untuk apa tuh namanya, biar ini jadi slow, kalian langsung aja komen di bawah kok ya, juga ya tahu pengetahuan lah dikit dari kalian. Sudah sampai di sini saja. Jangan lupa ya subscribe and like jika kalian berhasil dan suka sama video yang aku buat. Jika kalian berhasil membuat squishy ini, slow banget. Ya udah, tapi tunggu dulu ini juga bisa sih slow. Oke, ini lagi aja Motor. Upsi, ininya
aku sih mendingan biar slow banget aku mau semuanya yang masih ini. Biar tambah seru aja sih. Sayang banget. Tapi kalau bersisain kantong aku tapi aku lebih suka yang ini. Aku lebih suka banget beberapa itu dua guys, 9 detik guys, 9 detik.